En áður en ég gerir það, þá ætla ég að kíkja hérna í verslunina Brynju hérna frétta mig og ég ætla að fá að forvitnast um það hvernig lyklar eru smíðaðir. Þetta það má geta þess að þetta nú með eldri fyrirtækjum hérna á Laugaveginum. Og ég ætla að tala við hann Brynjólf Björnsson, sem eigandinn hérna, og svona spyrja hann að hvernig þessi starfsemi byrjaði hjá þeim, hvað árið þið byrjuðu? 1919. Og hvað, var það hefur alla tíð verið í þessu húsi? Nei, hún var hérna hinum við götuna til 1929 og þá flyttur hún hingað yfir í þetta hús. Já, ok. Búin að vera hér síðan. Já. Þannig að þetta er búið að vera aldeilis blómleg starfsemi hérna síðan? Já, þetta er búið að, já, já. Hvað svona fólk, nú gerir ráð fyrir að það sé mikið að ferðamönnum sem komið þetta sumrin. Hvað þeir að vesla hérna við ykkur? Þeir eru vesla alltaf bara ótrúlustu hluti, allt mögulegt bara. Það er ekkit eitt sérstætt, sko. Og sagði mér frá því að komið hérna kínverjar í gær og þeir eru vesla mikið hnífum? Já, já, þeir keptu mikið hnífum. Þeir mjög gráðu verið þess að handsmiðu íslensku hnífa og svo kaupaði svissneska hnífa. Ég veit ekki, þetta eru einhver áratugur kemurum. Já. Og það gengur mikið á þegar þeir koma. En þið hérna, mikið. Þú sagði mér frá því að þið eru með svolítið blómlega starfsemi því að að smíða lykla. Og þeir já, það er nú, já, það er svona einn hlutin. Hérna skráarsala og skráa húnarsala og svo leið sem að fengi því og það er náttúrulega að fylgir því heilmikil viðgerðarþjónusta og lykla smíði, sko. En hvernig er það þegar að hérna til dæmis ef að skráin hjá mér er ónýt tema? Er þetta lagana? Ja, ég kannski með kannan að skráa eða eitthvað? Sumum tilfellum er það alveg hægt, já. Það er rétt að koma með hana, þetta er oft sem að fólk er að koma einhverja gamla skrá sem ekki fást lengur og þá er oft átt að bjarga þessu. Og tekur þetta langa tíma að laga svona? Nei, það finn náttúrulega eftir bara ástandi. Já, við skulum kíkja þetta niður og skoða hérna lyklasmiðina. Já, gerðu það. Segðu mér hérna Hafsteinn, þú þið hérna eru það, þegar fólk kemur hingað með hérna ónýtar eða bilaðar gamlar skrár, þið gerir við þetta? Já, já, ég bara byrja þegar að rífa þetta í spað og já. Þetta er allt fullt af málingu, þá fara að hreinsa þetta, smyrja þetta og þá sé ég vandamálið og ég smíði bara lykil í þetta. Fjaðrir, gormar, slitnir, þá bara skiptum við það og þetta lifir í 50 ári viðbót. Það er þegar þið getið tekið þetta skrár og er alveg sama hvaða tegundar, eru bara sérstaklega tegundar sem eru erfiðar eða? Í flestum tilfellum voru skrár sterkari heldur eins margar skrár í dag. Þetta var bara eins og með gömlu bílana. Já. Þetta var bara þykkt stál í þessu og þetta virkaði. Já. Og það er alveg þess virði að ef að það er hægt að bjarga þessum skrárum, þá fellur þetta bara í beint í gamla farið og hún lifir í 50 ári viðbót. Og ég sé hérna þeir eru með mikið úrval af lyklum. Er þetta allt flóran eins og leggur sig? Sko, hérna erum við pípulykla í gömlu skeinkana, gömlu skápan og svona. Já. Hérna erum við svona stanglyklar, gamlar hurðar. Og hérna erum gamlar bíldröslur. Við kótum ekki bíla, en við eigum einhvað bíllyklum. Og síðan erum við náttúrulega, já, það er, við erum mjög breytt úrval af lyklum. Og það er mjög sjálf það sem við segjum nei við kúna. Já. Og hvað er þeir eru með, eins og þessi lyklar, og veit ég voða lítið hvernig svona lykla smíðið fyrir fram? Það er náttúrulega... Tæki sem þeir notið þetta, er þetta einhver túrbina sem þeir notið þetta? Nei, þetta er náttúrulega bara sko kópuringatæki. Þetta er ekki flókið maskina, en maður þarf að vera að hafa smá svona tilfinningu fyrir þessu. Já. Svo lykillinn virki nú. En hérna... Þú sagði mér á hana því að þið eru með eitthvað leyndamál í þessu húsi hérna. Hvað er leyndamál það? Leyndamál? Já. Það er einhverjum að við erum einhverjum með aðeins stærri sal heldur en það sem við sjáum hérna dagstæðilega. Það er hérna nýr kjallar.